Assalamualaikum bosku, kembali lagi dengan saya Roda Video. Kali ini ada khusus super grip ya bosku, masuk derem akibat tak kuat manjat di tanjakan bukit kodok ini. Dan ini ada truk khusus sedang menanjak ya bosku, sangat tinggi muatannya. Lancargo merah merona melewati tanjakan kodok artis TikTok bosku. Itu ya bosku, truk khusus super gripnya hampir terguling bosku. Dan ini supir dan kawannya sedang melihat truknya yang dibawa ya bosku. Hino Jember melewati tanjakan Bukit Kodok bosku. Dari Padang menuju Riau. Dan ini ada truk khusus belum bosku sedang menanjak di tanjakan Bukit Kodok ini. Kita lihat ya bosku keadaan truk khusus super gridnya ini. Hampir terguling bosku. Sedikit lagi. Inilah bosku keadaan belakang truknya. Dan itu supirnya ya bosku. Bannya hampir terangkat bosku. Sedikit lagi ya bosku. Plat BK 8086 RM.